Yang sudah dapat linknya, share, bagi ke kawan-kawan. Share. Tapi baca dulu. Ini banyak orang ini share. Udah kau baca? Enggak, aku dapat pahalanya aja jadilah. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Pengerusi majelis, hadirin hadirat, muslimin muslimat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dimaklumkan kepada saya bahwa tajuk kita ini, kuliah yang akan saya sampaikan ini, alhamdulillah ditulis untuk mengingatkan, kerana dalam pepatah Arab dikatakan qayyid suyudaka bil hibalil wasiqati. Al ilmu saydun, ilmu itu seperti binatang buruan. Wal kitabatu qayduhu, tulisan itu seperti tali yang mengikatnya. Qayyid suyudaka bil hibalil wasiqati, tulislah ilmu engkau sebagaimana engkau mengikat binatang buruan supaya ia tidak lepas. Dimaklumkan kepada saya bahwa di Kuala Lumpur dia hanya boleh mengingat 24 jam, 48, lebih lama. Kalau di Newton keluar dari pintu masjid hilang. Tapi kita husnuzan, baik insyaAllah. Adapun tajuk yang diamanahkan kepada saya adalah pertanggungjawaban hidup. Maknanya, bila kita tahu masjid ini ada pengerusi, ada pengetua, ada bendahara, dia bekerja selama 3 tahunkah, 5 tahun, lepas itu dia mestilah berikan pertanggungjawaban. Kemana wang pergi, apa yang masuk, bagaimana keadaan jamaah, semua dia mesti. Apakah manusia ini hidup begitu saja? Maka Allah bertanya dalam Al-Quran, afa khalaqnakum abatha. Abatha, kalau abasa bermasam muka, abasa wa tawalla. Tapi kalau pakai huruf tha, abatha, sia-sia. Afa khalaqnakum abatha, apakah kamu menyangka bahwa kami menciptakan kamu sia-sia? Selepas kamu mati, kamu akan menjadi tanah? Tidak. Apakah kamu menyangka bila kamu mati selesai masalah? Tidak. Kerana bila binatang, maaf, Allah kumpulkan semua binatang, lalu Allah katakan kunu turaban, wahai semua binatang, kunu turaban, berubahlah kamu menjadi tanah. Maka semua binatang menjadi tanah, tapi manusia tidak menjadi tanah. Dia akan bangkit menghadap Allah dan dia akan diminta pertanggungjawaban. Semua akan dituntut, ditanya. Inna sam'a, pendengaran, wal basar, pandangan, wal fuad, bahkan hati, kullu ulaika kana anhu mas'ula, semua akan disoal, semua akan ditanya, semua akan diminta, dituntut pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka ketika semua binatang kata Allah, jadilah kamu menjadi tanah, masa itu apa kata manusia? Wa yaqulul kafiru ya laitani kuntu turaba, andai aku menjadi tanah. Makna ayat itu surat An-Naba, surat pertama juz 30 pada ayat terakhir. Wa yaqulul kafiru, berkatalah orang kafir, ya laitani, andai sahaja aku, kuntu, dulu, turaba, menjadi tanah. Makna kalimat itu, andailah dulu aku menjadi, menjadi binatang, tentulah hari ini akan menjadi tanah. Tapi kerana sudah ditakdirkan menjadi manusia, maka semua akan diminta apa yang pernah dicakapkan, apa yang pernah didengar telinga, apa yang pernah terlintas dalam pikiran dan hati, sekecil apapun akan diminta pertanggungjawaban di hadapan Allah.
faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Zarah ada memaknai, setengah ahli tafsir menyebut zarah biji sawi, ada menyebut zarah ujung rambut, ada menyebut zarah tapak kaki semut yang hitam di atas batu yang hitam, di tengah malam yang kelam, di tengah samudra yang luas. Makna daripada semua itu adalah sekecil apapun akan ditanya Allah Subhanahu wa taala. Banyakkah yang akan ditanya ini? Allah sebut dalam Al-Quran, la tus'alunna yawma idzin 'anin na'im. Na'im, nikmat. Semua nikmat akan ditanya Allah Subhanahu wa taala. Oh, kalau begitu banyak betul. Wa in ta'uddu ni'matallah, bila engkau berusaha hendak menghitung nikmat Allah, la tuhsuha, kamu tidak akan sanggup mampu menghitung. Siapa yang sanggup menghitung berapa hembusan nafas kita mula bangun jaga subuh tadi? Siapa yang sanggup menghitung berapa darah yang dicuci buah pinggang sejak kita mula hidup? Siapa yang sanggup menghitung berapa hembusan nafas? Semua akan ditanya di hadapan Allah SWT. Oleh sebab itu kita bataskan yang akan ditanya yang besar-besar sahaja, yang disebutkan dalam hadis riwayat Imam Abu Isa At-Tirmizi. Ada 6 kitab hadis dalam Ahlus Sunnah wal Jamaah, 2 sahih, 4 sunan. Sahih Bukhari, Sahih Muslim. 4 sunan: Sunan Abu Dawud, Sunan Nasai, Sunan Tirmizi, Sunan Ibni Majah. 2 sahih, 4 sunan. Itu yang disebut dengan kutub sittah, kutub kitab-kitab sittah. Wahid, itsnin, tsalatsa, arba'ah, khamsah, sittah. 6 kitab induk dalam Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ini beza kita dengan Syiah. Sebab Syiah tidak pakai kutub sittah. Syiah pakai kitab 4: Al-Istibsar, Man la yahduruhul faqih, kemudian Tahzibul Ahkam, kemudian ada satu kitab lagi, Man la yahdur Al-Kafi. Ini salah satu persimpangan kita dengan Syiah. Baik, kita tak bahaskan itu. Tapi yang akan kita bahaskan ini hadis dalam Sunan At-Tirmizi ini menyebutkan, la tazulu qadama 'abdin, kaki anak Adam akan tetap tegak berdiri. Maknanya ia tidak boleh bergeser, beralih, berpindah tempat. Hatta yus'al, sehinggalah ia disoal, ditanya, an arba', 4 masalah. Di mana kita tegak berdiri? Di padang mahsyar, di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Bolehkah Abdul Somad yang mati tahun 2040 bangkit lagi menghadap Allah? Ya. Mana dalilnya? Datang seorang lelaki bernama Asi bin Wa'il. Dia bawa tulang yang sudah kering, hancur, busuk, menyatu dengan tanah. Lalu dia datang menghadap Nabi SAW. Ya Muhammad, ya, ayuhyi rabbuka hadzal 'idhama ba'dama baliya wa ramma, apakah Tuhanmu sanggup menghidupkan tulang yang sudah hancur kering ini? Nabi diam, Nabi tak boleh jawab. Datang Jibril membawakan jawaban. Apa kata Jibril? Qul, katakan ya Muhammad. Ayatnya puan-tuan semua hafal dalam surat Yasin. Qul, katakan ya Muhammad, yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marrah wa huwa bikulli khalqin alim. Qul, katakan ya Muhammad, yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marrah, yang akan menghidupkan tulang itu adalah Dia yang menciptakan pertama kali. Bila menciptakan sesuatu yang tiada menjadi ada, lalu ia berubah yang ada menjadi tidak ada, kemudian dia balikkan lagi menjadi ada, mudah bagi Dia. Dalam surat Yasin juga dikatakan, innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Dulu zaman datuk kita, bila kita tanya, bolehkah kita ni hidup lagi sesudah mati? Ya, saya tak percaya. Siapa tak percaya kafir. Tapi hari ini
Allah tunjukkan, kerana Allah berjanji, sanurihim ayatina, kami akan tunjukkan ayat-ayat, tanda-tanda kuasa kami. Maka setelah diadakan research oleh orang-orang yang tak percaya kepada Tuhan, ternyata seluruh tubuh manusia ini memanglah hancur, tapi ada satu yang tidak hancur, yang disebut dengan azmuz zanab. Azmu tulang, zanab ekor, tulang belakang bahagian ujung yang tidak hancur, walaupun ia mati ribuan tahun tidak hancur, bersatu dengan tanah. Maka itulah yang ditunjuk Allah Ta'ala, kun, maka tumbuh balik daging, tumbuh lagi tulang-tulang, maka kita akan tegak berdiri menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala di padang mahsyar. Saat itulah Allah Subhanahu wa Ta'ala menghidupkan kita, yang disebutkan wa idzal qubur bu'athirat, manakala semua yang dikubur bu'athirat, dibangkitkan, alimat nafsum ma qaddamat wa akharat, masa itu sedarlah semua manusia, ma qaddamat, apa yang sudah dia buat, wa akharat, apa yang akan ia bawa menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saat itu tapak kaki yang tegak di padang mahsyar, la tazulu, tidak akan beralih ke tempat lain, hatta yus'al, sehinggalah ia ditanya, an arba', 4 pertanyaan. Yang pertama, an umrihi fima afna, umur, usia, masa, kemana sahaja ia pakai. Kenapa yang pertama ditanya itu umur? Kenapa dia tak tanya kuasa? Kenapa tak tanya ilmu? Sebab nikmat pertama yang kita perolehi daripada Allah Ta'ala adalah umur. Bila Ustaz Abdul Somad dapat umur? Orang mulai berfikir, mungkin Ustaz Abdul Somad dapat umur manakala bunda ibunya melahirkan dia, masa itulah dia mula dapat umur. Bukan. Nikmat umur pertama kita dapat dalam hadis sahih Muslim, dikatakan Nabi, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfah, kamu dicipta dalam perut ibumu 40 hari dalam bentuk air, thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, 40 hari dalam bentuk alaqah, darah yang menempel di rahim, thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, 40 hari dalam bentuk mudghah, segumpal sesuap daging, 40 hari dalam bentuk air, 40 hari dalam bentuk darah, 40 hari dalam bentuk daging. Masa itu belum ada dapat nikmat umur lagi. Summa yursalul malaku, masa umur janin dalam kandungan 120 hari itu, yursalul malaku, Allah kirimlah malaikat. Malaikat membawa, apa yang dibawa oleh malaikat? Yang dibawa malaikat adalah ruh dari alam arwah masuk ke dalam alam rahim. Masa ruh masuk ke rahim, itulah nikmat pertama yang disebut dengan umur atau disebut usia, tapi maknanya adalah waktu. Jadi penghitungan waktu bukan dari masa sejak lahir, tapi dari ruh berjumpa dengan jasad. Maka itulah yang disebut idza jaa ajal, bila sudah sampai ajal. Orang kita menyebut ajal adalah mati, makna ajal adalah waktu. Cuba kita tengok ayat Al-Baqarah 282 tentang hutang piutang. Ya ayyuhalladzina amanu, hai orang-orang beriman, idza tadayantum bidainin, bila kamu membuat perjanjian hutang piutang, ila ajal. Ajal di situ bukan mati. Ajal di situ maknanya sampai bila hutang ni nak dibayar. Tuan, saya perlu uang. Berapa Ustaz perlu? 1.000 ringgit. Bila nak bayar? Sampai tanggal 1 April. Maka dari mula hari ini sampai 1 April, 1 hari bulan April, itu disebut dengan ajal.
Ini makna memahami ajal ni mesti pahaman betul. Karena bila ajal dia cakap kata makna ajal mati, bila engkau berhutang sampai ajal, sampai mati baru dia bayar. Ajal maknanya waktu yang ditetapkan. Maka kita sebut fulan ke mana? Dia dah sampai ajalnya. Makna ajal, waktu yang dijanjikan Allah dulu. Abdul Samad, engkau aku beri waktu selama 3000 hari, sampai habis ajal. Maka orang tidak akan mati sebelum ajal itu sampai. Lan tamuta nafsun, tidak ada orang yang mati hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha, sampai ajal sampai rezeki penuh. Bila dah penuh, maka ia pun akan mati dengan sendirinya. Maka dalam syair, qasidah, lagu, nasyid disebut hidup macam lampu dinding, bila minyak dah habis ia akan padam sendiri. Berapa banyak orang yang sudah dikata mati tapi tidak mati. Tapi berapa banyak pula orang yang merasa menyangka diri sehat walafiat. Pagi dia kata sehat, siang dia makan batuk, mati. Orang yang minta mati tak mati-mati, dia minum racun, lepas itu datang jiran dia tuangkan susu ke mulut dia. Susu bila masuk ke dalam mulut, maka masuk ke dalam perut, racun yang terminum tumpah keluar balik. Dia stres, tertekan, susah, depression, dia minum racun. Datang orang tuangkan susu kental ke mulut dia, dia terjaga, belum mati lagi. Sangka dah mati, tapi tak mati. Berapa lama Tok Guru dipanggil, Tok Guru cubalah datang ke rumah saya, nak minta doa. Doa apa ni? Doa berangkat umrah ke? Doa rumah baru ke? Doa apa? Supaya dia mati. Dah lama, sebulan sakit tak mati-mati. Baiklah kita doakan, ya Allah, kami sudah tak sabar menengok dia sakit macam ini. Kalau memang tiba sudah ajalnya, matikanlah. Tapi memang kalau baik, panjangkanlah umur dia supaya boleh beribadah. Didoakan petang malam, sehat walafiat. Apa maknanya? Orang berapa kali minta mati, tak mati-mati. Ada seorang pengerusi masjid tempat saya menyampaikan tazkirah di Riau. Ustaz, ya, saya ni sudah dikata doktor, memanglah tak ada harapan nak hidup lagi. Saya pergi ke Mahkota Hospital Malacca. Orang Riau banyak berubat ke Malacca. Apa kata doktor? Ini umur tuan tak panjang lagi, hanya tinggal 3 bulan sahaja. Itu pun bila urat kaki dipotong, dinaikkan ke atas jantung, dibelah. Lalu tuan, saya takut Pak Ustaz, saya terbayang ayam dipotong. Maka saya pun balik ke Riau. Tak takut mati 3 bulan? Tidak. Sudah berapa lama? 1,5 tahun. Masih hidup lagi. Artinya apa? Jangan menambah rukun iman menjadi 7. Hari ini banyak orang menambah rukun iman 7. Beriman kepada Allah, malaikat, Rasul, kitab, hari kiamat, takdir, dokter spesialis. Artinya apa? Bahwa ustaz tak berubat ke hospital? Saya masih berubat. Usaha boleh. Nabi dulu bila ada orang sakit, Nabi suruh pergilah ke rumah Haris bin Kaldah. Haris bin Kaldah itu orang musyrik yang dulu dia belajar medical, belajar medicine, belajar perubatan di negeri Persia. Maka bila ada orang sakit, Nabi suruh pergi berubat. Yang kedua, Nabi ajarkan makan makanan. Dia suruh makan kurma ajwah. Sesiapa yang makan kurma ajwah 7 biji pada waktu pagi, maka ia selamat daripada sihir dan racun. Kurma ajwah 60 rial 1 kilo, ajwah yang hitam 7 biji. Bila siapa tak percaya, makanlah 7 biji, panggil bomoh, cuba sihir saya. Sebab Nabi kata orang makan 7 biji. Nabi pula mengajarkan berubat dengan asal, madu.
asal madu alaikum bisyifa'aini, hendaklah kamu berubat dengan dua penawar penyembuh, al-asal wal Quran. Asal madu Al-Quran, banyak baca Quran. Wa nunazzilu minal Quran, kami turunkan Al-Quran ma huwa syifa, obat penyembuh, memberikan ketenangan batin. Kemudian Nabi pula mengajarkan tentang habba sauda. Al-habbatus sauda syifaun min kulli da. Habba sauda, biji-biji hitam, obat dari segala macam penyakit. Dituang ke dalam air, dimasak sampai airnya setengah, diminum. Tapi sekarang orang dah buat dalam bentuk kapsul apa, dia makan. Semua baik. Ini yang diajarkan Nabi. Ada satu lagi, ruqyah syar'iyah. Dia bacakan ayat-ayat, dia bacakan doa-doa, dia bacakan yang sudah diajarkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini semua adalah dari sejak mula roh masuk ke jasad sampai Israel datang menjemput. Jadi maknanya kita ini bukan hidup tiba-tiba tak ada angin, tak ada hujan, tiba-tiba hidup saja. Bukan. Malaikat datang membawa roh masuk ke dalam jasad, dan nanti sampai masanya malaikat juga yang akan datang mengambil nyawa kita itu balik menghadap Allah. Yang jahat maka dicabut Allah seperti mata kail pancing dari kulit yang basah, seperti tebasan pedang di tempat yang sama beratus kali, seperti kambing yang hidup dikuliti dalam keadaan hidup. Tapi ada yang ruh keluar daripada jasad macam embun menetes di ujung daun. Manakala malam turun embun, embun berkumpul di atas daun, menetes di ujung daun, tak terasa menetes. Hendaknya kita selalu mendapatkan dengan doa, Allahumma hawwin alaina, ringankan kami fi sakaratil maut. Selalu kita doa, Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut, ringankan kami pada sakratul maut. Sedikit saja bibirnya bergerak, seperti embun yang menetes di ujung daun, dia pun mati menghadap Allah subhanahu wa ta'ala. Saya takut betul lah mati ni Pak Ustaz. Semua kita takut. Ustaz takut ke? Iya takut. Tapi terlampau takut pun kita akan mati juga. Berani hidup, berani mati. Takut mati, jangan hidup. Takut hidup, mati saja. Oleh sebab itu ini sudah pasangan. Yang penting itu bukan hidup dan mati. Yang penting itu bagaimana mengisi hidup. Kerana yang pertama ditanya adalah an umrihi, umur. Umur, kemana dulu dipakai? Abdul Somad, aku beli engkau umur 63 tahun. Kemana engkau pakai? 63. Ambil masa budak-budak, kanak-kanak sebelum akil baligh 13 tahun, tinggal 50. Yang 50 kemana engkau pakai? Terlalu panjang, terlalu lama. Kalau saya ajak puan-tuan nak hitung kira 50 tahun, 12 jam siang, 12 jam malam, 24. 24 itu kata orang dibagi 3. 6 jam tidur. Sebab kalau tak tidur badan lemas. Kita hari ini boleh mengaji, kuliah sebab kita tidur. Kalau tak ada tidur badan lemas. Nabi tidur, Nabi tidur. Apa beza tidur Nabi dengan tidur kita? Nabi tidur sikit, kita sikit-sikit tidur. Habis waktu tidur 6 jam. 6 jam lagi mana? Aktiviti, kerja. Masuk pukul 8 pagi, balik pukul 4 petang. Sudah habis 12. 6, 12. Tinggal 6 lagi. Kemana 6? Zaman datuk moyang kita dulu, masa 6 jam tu panjang. Dia pergi ke sawah, dia pergi. Zaman kita sekarang amat sangat banyaklah masa habis dibuat oleh teknologi yang amat sangat maju ini. 6 jam Twitter, FB, BlackBerry, television, habis semua. Maka kalau kita tak pandai-pandai mengatur yang 24 jam ini, betapa sedikit-sikitnya amal yang boleh kita bawa menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Saya dah sembahyang, saya dah baca Quran. Berapa waktu habis sembahyang? Sembahyang subuh 10 minit,
Zuhur, Asar, Maghrib, Isya baru 50 menit. 50 yang diberi Allah Ta'ala 24 jam. Tak sampai 1 jam dipakai beribadah. Mana boleh mati menghadap Allah? Aku bagi engkau 24, aku bawakan engkau waktu 24, tapi engkau datang menghadap aku membawa 23 hilang. Oleh sebab itu, apa cara supaya umur kita ni boleh dibawa sebagai amal? Maka Islam itu agama yang rahmatan lil alamin. Semua aktiviti orang beriman itu bernilai ibadah. Makanya dalam surat Al-Kahfi ayat terakhir kita baca, faman kana yarju liqa'a rabbih, sesiapa yang berharap berjumpa dengan Tuhannya, ada 2 yang dibawa, falyamal amalan salihah, hendaklah ia beramal saleh, wala yusyrik biibadati rabbih ahada, hendaklah ia beribadah. Apa beza amal dengan ibadah? Solat ibadah, puasa ibadah, iktikaf ibadah, baca Quran ibadah, membesarkan anak amal, beraktiviti di office amal, memasak amal. Ada amal, ada ibadah. Bila amal boleh menjadi ibadah? Manakala diawali dengan nama Allah. Apakah tidur itu ibadah? Ya. Oh, kalau begitu orang kafir pun beribadah? Tidak. Mengapa tidur orang Islam ibadah, tidur orang kafir tak ibadah? Kerana tidur orang Islam dimulai dengan nama Allah. Bismika Allahumma ahya wa amut. Apakah makan itu ibadah? Ya. Oh, kalau begitu semua orang beribadah? Tidak. Kenapa makan orang Islam ibadah? Kerana sebelum makan dia sebut nama Allah. Samillah, kau sebutlah nama Allah. Nabi hanya mengajarkan sebutlah nama Allah, bismillah. Datang ulama dia tambah lagi, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Kalau kita berdoa baik, Allahumma barik lana fi arzaqina, berilah berkah rezeki kami ini ya Allah, tak salah. Jangan hiraukan pada orang yang memberikan kritik. Dia kata, apa ni doa ni? Kita minta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala supaya makanan itu menjadi ibadah. Bila yang difahami orang Islam bahawa ibadah itu hanya solat, puasa, zakat, haji, baca Quran, umrah, iktikaf, maka perempuan pasti akan marah kepada Tuhan. Mengapa begitu? Kami tak boleh ibadah. Kami tak boleh ibadah, Ustaz. Suami kami boleh solat sunat, baca Quran. Kami tak boleh solat sunat, kami tak boleh baca Quran, kami tak boleh masuk masjid. Maka ibadah itu dibagi 2. Satu ibadah mahdah, pure, original. Yang satu ibadah ghairu mahdah, tidak ada rukun, tidak ada syarat, tidak ada wajib, tidak ada mubah, tidak ada makruh. Apa itu? Perempuan yang mengandung hamil anak 9 bulan 10 hari, ibadah. Menyusukan anak 2 tahun, ibadah. Mendidik anak, ibadah. Maka dalam Islam itu, wa ma khalaqatul jinna, tidaklah aku ciptakan jin wal insa, dan manusia, illa liya'budun, hanya untuk beribadah. Orang yang tidak faham, dia pergi ke masjid, dia beribadah. Manakala dia keluar daripada masjid, saya tidak sedang beribadah. Maka seorang peniaga, di dalam tempat niaganya itu pun ibadah. Dia berangkat pagi. Semalam saya tengok, buka pukul 10 pagi, tutup pukul 10 malam. Maknanya dia 12 jam duduk di situ. Apakah itu ibadah? Ya. Dari mana Ustaz tahu itu ibadah? Hadis Nabi menyebut, at-tajirus saduqul amin, seorang peniaga saduq, jujur, amin, amanah. At-tajir, peniaga, saduq, jujur, amin, amanah.
ma'an nabiyina was-siddiqina wasyuhada was-salihin. Bila ia mati, ia akan dibangkitkan bersama siddiqin, orang yang benar, syuhada, orang mati syahid, nabiyin, para nabi, was-salihin, orang saleh. Apa sebab? Kerana tempat berniaganya itu pun ibadah. Hari ini umat Islam dipesongkan daripada ajaran Islam. Bila kamu sibuk ibadah, maka kamu masuk surga. Tapi bila kamu hanya mengurus perniagaan, maka perniagaan akan melalaikan daripada Allah. Akhirnya siapa mengambil perniagaan? Orang yang tidak beriman kepada Allah. Na'udzubillah. Maka dalam Islam diajarkan, dari mula kita jaga dari tidur sampai kita tutup mata nak tidur lagi, bahkan tidur itu pun ibadah. Tapi ini mesti kena luruskan faham baik. Kalau tidak nanti, oh kata Ustaz tidur ibadah, inilah dalil yang lama saya nak cari-cari. Maknanya tetaplah kita ada ibadah mahdah, ada ibadah ghairu mahdah. Maka kalaulah seorang kaki tangan kerajaan menganggap pekerjaannya itu ibadah, maka tidak akan ada yang mengkhianati amanah. Tidak akan ada yang duduk kat office tapi dia nampak serius betul, berkerut kening dia, tapi dia rupa sedang menembak musuh yang tak mati-mati, game online. Kita sangka dia sedang mengkhianati amanah. Mengapa orang di masjid amat sangat khusyuk? Allahu Akbar. Tapi di office hilang khusyuknya. Kerana dia salah memahami ibadah. Dia fahami bila saya di masjid ibadah, di office tidak ibadah. Mengapa orang di masjid amat sangat takut pada Allah? Allahu Akbar. Ada yang gatal, dia garu. Untuk mengulang 3 kali pun dia takut. Sekali dia pegang pada mazhab Syafi'i, bila ulang 3 kali batal, takut betul. Tapi manakala di tempat perniagaan, dia tak takut. Dia kurang berapa ons, dia kurang setengah mata, dia tak takut. Mengapa pada masjid dia takut, di tempat berniaga dia tak takut? Kerana salah memahami ibadah. Dia anggap bila saya di masjid ibadah, bila di tempat niaga tidak ibadah. Semua ibadah. Bahkan di dalam tempat najis pun ibadah. Apa Ustaz ni? Mana ada tempat najis boleh ibadah? Tempat buang najis, tandas, ibadah. Mana ada dalil tempat najis ibadah? Orang Islam yang masuk ke tandas, keluar tandas, menyebut nama Allah sebelum masuk bernilai ibadah. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is. Ibadah. Manakala dia keluar kaki kanan, dia katakan ghufranaka. Ghufranaka. Apa makna ghufranaka ni? Please forgive me. Awak buat dosa apa tadi di dalam? Kenapa ampunkan aku ya Allah? Maka para ulama mengkaji hadis yang singkat pendek ini. Mengapa orang bila keluar daripada tandas dia kata ghufranaka, ampunkan aku? Rupa-rupanya manakala ia di dalam tadi mulutnya tidak menyebut Allah, maka dia minta ampun kepada Allah. Pokok kayu bertasbih, ikan-ikan bertasbih, aku yang kau beri akal badan sehat tak bertasbih selama di dalam tadi. Kenapa tak boleh? Oh kalau gitu bertasbihlah di dalam. Haram. Tak boleh bertasbih. Menyebut salam pun tak boleh. Nabi diucapkan salam sampai 3 kali. Assalamualaikum, Nabi diam. Assalamualaikum, Nabi diam. Assalamualaikum, Nabi diam. Lepas Nabi keluar daripada tandas, Nabi baru jawab Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rasulullah, kenapa engkau tak jawab? Sebab tak boleh menyebut nama Allah di dalam tandas.
Assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullah. Tak boleh sebut nama Allah, tapi dalam hati disebut, keluar daripada tandas, ghufranaka, ampunkan aku ya Allah, kerana lidahku tak menyebut namamu, walaupun hatiku tak pernah putus berzikir mengingat engkau ya Allah. Andai mati dia di dalam itu, tetap juga dia mati husnul khatimah. Maka orang Islam itu semua amalnya ibadah. Makan, tidur, semuanya ibadah. Adakah yang tidak ibadah? Ada. Apa itu? Manakala ia lalai daripada Allah, maka putus. Selama dia ingat ibadah, ia lalai tidak ibadah, maka dihitung, dikiralah semua mula umur dari awal sampai akhir, mana yang paling banyak ingat atau banyak lupa, banyak zikir atau banyak fikir. Itu semua dihitung di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan semua umur kita ini bernilai ibadah, insyaAllah. Amin ya rabbal alamin. Yang pertama ditanya, an umrihi fi ma'afna, umur yang aku bagi, aku beri, aku kasih dulu, kemana engkau habiskan. Muhasabah malam iktikaf dengan Dr. Mustafa Umar di Masjid Agung An-Nur. Oh, Ustaz Mustafa ajak orang, ya Allah, umur yang kau beri kepada kami sudah banyak ya Allah, kemana kami sudah habiskan. Oh, banyak orang menangis. Nangis malam muhasabah. Jamaah dari Kuala Lumpur datang satu bas, orang dari Pekanbaru datang menangis. Menangis ni sebenarnya berseorangan, sendiri. Tapi kalau kita sendiri nak menangis payah. Kalau beramai, kita tengok orang kanan menangis, kiri menangis, kita ikut menangis. Bolehkah latihan menangis? Boleh. Tapi tunggu kat orang banyak baru menangis, ini masalah. Selesai iktikaf, kenapa tuan menangis? Saya sedih Ustaz, masa muda saya dulu habis, tak tahu entah pergi ke mana. Dalam penyesalan itulah Allah turunkan ampunan. Maka ampunan Allah sentiasa menyertai. Apakah semua sahabat-sahabat Nabi itu Islam dari awal sampai akhir? Nah, banyak mereka yang masa lalu zina, khamar, judi, syirik, menyembah Lata, Uzza, Manat, Hubal, Jibti, Taghut, Naham. Maka bila kita sebut Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu an, Uthman ibn Affan radhiyallahu an, Ali bin Abi Talib karramallahu wajhah. Mengapa manakala kita sebut Ali, Allah memuliakan wajahnya? Kerana wajah Ali tidak pernah sujud kepada berhala. Wajahnya. Abu Bakar pernah? Pernah. Umar pernah? Pernah. Utsman pernah? Ya, kerana mereka masuk Islam sudah tua. Abu Bakar masuk Islam umur 38 tahun. Umar bin Khattab masuk Islam umur 27 tahun. Utsman bin Affan masuk Islam umur 35 tahun. Maknanya mereka pernah bergelimang dosa, syirik, makan haram, riba. Tapi Ali bin Abi Talib masuk Islam kanak-kanak, belum akil baligh, tak pernah keningnya sujud. Saya bukan nak katakan Ali lebih mulia pada yang lain, bukan. Masalah kemuliaan itu Allah yang tahu. Saya cuma nak jelaskan pada kita yang masa lalu bergelimang dosa, la tayasu min rahmatillah, jangan putus asa dari rahmat Allah. Orang kalau putus beras, dia masih boleh hidup 3 bulan. Kalau putus air, dia boleh hidup 3 hari. Tapi kalau putus asa, putus harapan, dia hanya hidup 3 detik saja. Maka banyak orang sekarang bunuh diri. Dia naik ke gedung lantai 100, dia tengok ke bawah sejengkal, dia terjun. Apa sebab? Putus harapan. Maka orang Islam tak boleh putus harapan. Seorang Bani Israel kerja, membunuh, berzina, mabuk, membunuh, berzina, mabuk. Dia datang kepada pendeta Bani Israel. Wahai pendeta Bani Israel, ya, aku sudah membunuh 99 orang. Adakah Tuhan mengampunkan aku? Kata pendeta Bani Israel, kamu sudah bunuh 99 orang? Ya, maka engkau masuk neraka Jahannam.
Apa kata dia? Kalau begitu aku lengkapkanlah engkau 100. Mati pendeta. Islam tidak begitu. Berapapun dosamu, innallaha la yaghfiru an yushraka bih. Allah tidak mengampuni dosa syirik bila ia tidak bertaubat. Apa makna Allah mengampuni dosa syirik, tak mengampuni dosa syirik? Maknanya sebelum mati dia tak sempat bertaubat. Kalau dia pernah syirik tapi bertaubat, tetap Allah ampuni. Sahabat-sahabat Nabi itu semuanya pernah syirik. Ada seorang namanya Abu Dzar Al-Ghifari. Ghifar itu kampung. Di kampung itu semua orang pekerjaannya merampok, membunuh. Bani Ghifar orang yang paling disegani, orang paling ditakuti. Bila sebut, tuan dari mana? Saya dari Bani Ghifar. Orang takut sebab pekerjaan bila sebut Ghifar, perampok, pembunuh. Maka ada seorang lelaki namanya Abu Dzar Al-Ghifari, Bani Ghifar, pelaku dosa, peminum khamar, pezina, penyembah berhala. Nama berhalanya Naham. Jadi setiap kampung lain nama Tuhannya. Kampung ini nama Tuhannya Lata, kampung ini nama Tuhannya Uzza, kampung ini nama Tuhannya Manat, kampung ini nama Tuhannya Hubal. Ada kampung Bani Ghifar nama Tuhannya Naham. Pagi-pagi maka datanglah Abu Dzar membawa susu dan roti. Rupanya Tuhan Naham tu minuman dia susu dan roti. Roti canai kah? Wallahu alam, tak ada disebut. Diantarlah, wahai Tuan Naham, inilah sembah-sembahku pagi ini. Lepas tu dia pun berdoa. Selesai berdoa, datang seekor anjing meminum susu. Dia minum susu habis. Selesai susu habis, dia makan roti. Selesai roti habis, selesai itu dia angkat kakinya sebelah, dia pun terkencing kepada Naham. Lama-lama Abu Dzar berfikir, kalau menolak anjing pun dia tak sanggup, susu habis, roti habis, kena kencing lagi, bagaimana dia nak selamatkan aku? Abu Dzar berfikir. Maka Abu Dzar pun menyangka ini Tuhan tak betul lah. Maka Abu Dzar pun mencari berita, katanya ada seorang nabi baru datang namanya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dia pun masuk Islam, bersyahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Yang menjadi masalah, bila ada orang pernah syirik, apakah Allah tak mengampunkan dia? Allah ampunkan. Mana buktinya? Nih Abu Dzar. Kalaulah Abu Dzar tak diampunkan Allah, pastilah kata Nabi, Abu Dzar, kau dulu kan pernah menyembah Naham, pergilah balik kampung, tiada maaf bagimu. Tapi Allah ampunkan dia. Jadi makna syirik tak terampuni itu apa Pak Ustaz? Ada orang buat syirik, belum sempat taubat, mati, itu yang masuk neraka Jahannam khalidina fiha abadah. Maka kita tetap selalu setiap hari bertaubat. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Berapa kali kita bertaubat ni Pak Ustaz? Wallahi kata Nabi, demi Allah, inilah astaghfiru ila rabbi wa atubu ilaih. Aku bertaubat kepada Allah dan bertaubat kepada Allah mi'ata marrah, 100 kali sehari semalam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang maksum, tak berdosa, diampunkan Allah dosanya, dijamin masuk surga. Yang besar, yang kecil, yang lama, yang baru, yang lampau, yang akan datang, diampunkan Allah. Istighfarnya 100 kali. Bagaimana dengan kita? Ini banyak orang, awak ada istighfar ke hari ini? Untuk apa istighfar? Saya tak ada berzina, saya tak ada makan haram, saya tak ada minum khamar. Untuk apa saya? Kita penuh dengan salah, silap dan dosa. Buya Hamka, Haji Abdul Malik Karim Amrullah, mendapat gelar PhD dari 3 universiti, termasuklah Malaysia memberi dia PhD, Universiti Kebangsaan Malaysia UKM, satu lagi Indonesia Universiti Sutomo Beragama, yang satu lagi Kahirah Universiti Al-Azhar. Buya Hamka, Haji Abdul Malik Karim Amrullah, manakala ia selesai membaca Quran, dia baca Quran, selepas itu dia salat sunat 2 rakaat. Anaknya bernama Irfan Hamka bertanya, ayahanda, ya,
Tadi ayah baca Quran berapa banyak? 6 juz. Selepas itu tadi saya solat sunat. Solat sunat apa? Solat sunat taubat. Apa dosa Buya? Mana ada dosa lepas baca Quran, solat sunat taubat? Apa silap salah dan dosa? Sejak makmu meninggal, hatiku selalu teringat pada dia. Maka untuk melengahkan hatiku daripada dia, aku baca Quran banyak-banyak. Kenapa solat sunat taubat setelah baca Quran? Aku takut Allah menghukum aku sebab terlalu banyak mengingat almarhumah daripada mengingat Allah. Dosa bukan cuma minum khamar, dosa bukan kerana berjudi berzina, dosa bukan kerana menceritakan aib orang lain. Manakala hati lebih condong kepada anak, condong miring kepada istri, cenderung kepada harta, ulama sudah menganggap itu dosa, maka Buya Hamka solat sunat taubat selepas membaca Al-Quran. Begitulah Buya Hamka masa ia ditinggal oleh istrinya. Masya Allah, subhanallah, seorang ulama yang hatinya lembut. Tak satu pun masa yang diberikan Allah sia-sia, hampa, tanpa bernilai ibadah. Yang pertama ditanya, an umrihi, umur kemana dihabiskan. Habis 50 menit. Kita mula pukul 11, sekarang 11.50. Yang nak kita bahaskan 4, 50, 50, 50, 50. Oh tentu tidak. InsyaAllah kita sampai pukul 12.30 dalam daftar list. Baik, kita lanjutkan yang kedua. An ilmihi fima amil. Sesudah ditanya umur kemana, yang kedua ilmu yang dulu engkau belajar, sudahkah engkau amalkan? Ilmu tentang salat, ilmu tentang puasa, ilmu fardu kifayah, ilmu fardu ain. Ini masalah kedua ini menjadi masalah. Di mana letak masalahnya? Karena mempermasalahkan yang masalah. Itulah masalahnya. Tuan Ustaz Abdul Somad, ya. Tadi Ustaz cakap bila kita berilmu Allah akan tanya. Ya. Kalau begitu saya besok tak nak datang kuliah lagi. Sebab makin banyak ilmu ni makin dituntut. Ini mesti dulu